Vodún TV xɔ́ntɔn lɛ́ɛ mi, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mǐ yá wǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖo fí e mi ɖe ganxixo élɔ́ mɛ bó ɖɔ ajɔ̌ ce xó sín nǔwiwa e jí wɛ mi ko ɖe. Ɖiɖě mi ɖésúnɔ mi ko ɖó mɔjɛmɛ tɔn gbɛn ɖo nǔwiwa élɔ́ ɔ́ jí ɔ́, nǔ e è nyɔ̌ wa é ajɔ̌gban mɛtɔn, é jí wɛ mǐ nɔ tá zogbɛ́n dó lobɔ to nɔ tunwun. Éhɔnmɛ sín ajɔ̌ ce xó ɔ́ jí ɔ́, nya bǔnɔ ɖé sín jǒnɔ yí nú mi gbé wɛ mǐ ja. Nya mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi sɔ́ dɛn ɖé káká din ǎ; lo ɔ́, nyí ɖɔ mi ko mɔ yɛ tɔn jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mi ɖésúnɔ mi ná tunwun i. Ée é ka ko nyí ɖɔ nǔ nɔ ɖo mɛ sí cóbɔ è nɔ lɛ́ ná mɛ xó wɛ nyí ɔ́, mǐ ná byɔ́ jǒnɔ ɔ́ ɖɔ é ɖésú ní dó éɖée gésí. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Alpha Hǒtɔ́ Gbɛ̌línya, bɔ un gosín Bɔ̌yikɔn, Parakou sín ali ɔ́ tó. Alpha Hǒtɔ́ Gbɛ̌línya ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ nya bǔnɔ ɖé wɛ bɔ to ɔ́ bǐ tunwun i. Mɛ e ma tunwun mì lɛ́ɛ ǎ é ɔ́, hwe ɔ́ nu lɛ́ su bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ tunwun mì d'é jí. Mɛ ɖé wɛ un nyí bɔ un jɔ ɖo nǔwiwa sín tɛnmɛ, bó jɔ ɖo nǔwiwa mɛ, bɔ è ji mì kpó é kpó. Un bɛ́ nǔ élɔ́ din ɔ́, xwe tɔn é sɛ yi, xwe tɔn é da ayihún ǎ. Lo ɔ́, tɔ́ e ji mì é kpo ɖo gbɛ, bó kpo ɖo nǔ xlɛ́ mì wɛ, kpo ɖo alɔ gɔ́ nú mì wɛ, ɖó è nɔ su vɔ̌, è nɔ nyɛ nǔ nyi vɔ̌ ǎ. Ényí ɖɔ ɖě dó abla dó mì ɔ́, un nɔ lɛ́ yi dǎ e ji mì ɔ́ é gɔ́n. Alpha Hǒtɔ́ Gbɛ̌línya ɔ́, mi ná tunwun jlé malɛnu wɛ, malɛnu wɛ, lo ka nyí race peul, bɔ nú mɛ gěgé ko nɔ wá kpɔ́n mì ɖo kanlinkpó mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, nyibú sín hwenu e nyibú nyí hwenu lɛ́ɛ, nǔ e mǐ nɔ gbɔn é, ama e mɛ mǐ nɔ gbɔn lɛ́ɛ é, bɔ yě dó tunwun ná. É nyɔ́, é ka ná jɛ nú mi káká. Lo ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ ani wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ xɛnyaɖomɛjí a jí? Égbé zán e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, xɛnyaɖomɛɖéjí ɔ́, nǔ nukɔntɔn e gbɛtɔ́ bǐ tunwun bó ná nɔ bló é nɛ́. Xɛnyaɖomɛɖéjí ɔ́, é wɛ nyí è nǎ nɔ cɔ́ mɛɖée, è nǎ glɔ́n mɛɖée, è nǎ dó kpá lɛ́ dó mɛɖée, è nǎ dó ajakpá lɛ́ dó mɛɖée. É wɛ mǐ nɔ ɖɔ è nǐ gló nǔ, è nǐ nya xɛ ɖo mɛɖée jí bónú nǔ nyanya ɖě má sɛkpɔ́ mɛ ó, má sɛkpɔ́ mɛ ó. Mɛ ɖésú ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ka wɛ ǎ. É hɛn ná nya xɛ ɖo xwé mɛtɔn jí, bó nya xɛ ɖo azɔ̌xwé mɛtɔn jí. Xɛnyaɖomɛɖéjí ɔ́ wɛ yovó nɔ ɖɔ protection, a nǎ protéger xwé towe, ká towe, go towe lɛ́ɛ bǐ, bɔ nǔ nyanya ɖě ná sɛkpɔ́ we ǎ. Mi kpɔ́n nukɔn ce fí ɔ́, mi ná mɔ go wiwi ɖé, énɛ́ ɔ́, é nɔ cɔ́ xwé nú mɛ, bɔ ényí hwɛ zé go énɛ́ bó yi dó dǒ ɖo xwé towe gbe ɔ́, nǔ ɖě ɖe bó ná sɛkpɔ́ xwé towe ɖo Yɛsú mɛ bó nyí nǔ nyanya ɖo azě sín ali jí, ɖo nǔ sɛ́ dó mɛ, nǔ dá dó mɛ, mɛ e ɖo xwé ɔ́ gbe é, vǐ e ɖo xwé ɔ́ gbe é, vǐ e è ji ɖo xwé ɔ́ gbe é, vǐ e è ji bɔ è ko yi zɔ é, vǐ e nyí xwé ɔ́ tɔn é, asi e ɖo xwé ɔ́ gbe é, dɔkun e ɖo xwé ɔ́ gbe é, nǔɖuɖu towe lɛ́ɛ, nǔ ɖě ɖe bó ná toucher bó ná wa nǔɖé ná káká cóbónú mi ná bló xwe 100, é wɛ yovó ɖɔ 100 ans de durée de protection, é wɛ nyí go wiwi énɛ́ fínɛ́, é wɛ mǐ nɔ ɖɔ 3GG gɛgɛlíɛgɛ. É nyɔ́. Xɛnyaɖomɛɖéjí ɔ́ xwé tɔn énɛ́ mi ɖɔ wá yi nɛ́. Lo ɔ́, akpáxwé ɖěvo lɛ́ɛ ɖe bɔ toví lɛ́ɛ hɛn ɔ́, yě ná tunwun. Ganjí, xɛnyaɖomɛɖéjí ɔ́, mǐ ɖɔ è hɛn ná nya xɛ ɖo azɔ̌xwé mɛtɔn jí, è nǎ protéger société ɖě ɖó é. Ɖó è nɔ ɖó azɔ̌xwé bó nɔ yí mɛ lɛ́ɛ lɛ́ d'é mɛ bɔ mɛ e ka yí é ɔ́ bǐ xwíí ɖó jijɔ e ná nɔ kpɔ́ xá wegɔ́ tɔn lɛ́ɛ ǎ, bǐ ɖó jijɔ, ɖě ɖó jijɔ tɔ́ sí kɛ́n. Ayixa baɖabaɖa lɛ́ɛ ɖo ɖě xomɛ, ɖě tíin bó nyí gbɛtɔ́ nukúnwenɔ cóbɔ è ko nɔ tunwun ǎ bó nɔ yí dó azɔ̌ mɛ. Bɔ yědɛɛ byɔ́ azɔ̌xwé towe ɔ́, è nǎ hɛn azɔ̌xwé ɔ́ hɛn gba, kwɛ́ ɖo yiyi wɛ bó sí te ganjí ɔ́, nǔ ɖo yiyi wɛ ɔ́, yědɛɛ byɔ́ azɔ̌ mɛ kpɔ́n ɔ́, walɔ e ɖo yě sí é ná zɔ́n bɔ nǔ sɔ́ ná yi ɖo azɔ̌ mɛ, azɔ̌ ɔ́ nɔ jɛ ayǐjɛ jí, société ɔ́ nɔ jɛ ayǐjɛ jí, azɔ̌xwé ɔ́ nɔ jɛ problème jí, é ka nɔ ɖó faillite bó nɔ sú hɔn. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ è nɔ protéger azɔ̌xwé mɛtɔn. È nɔ lɛ́ protéger boutique mɛtɔn ɖésú. Boutique towe a nǎ protéger bɔ mɛ e nɔ yi dó xɔsá wá sa nǔ xá mì, mɛ e ɖo nǔ wá xɔ fínɛ́ é ɔ́, ɖěe jijɔ yětɔn ɖe, ayixa yětɔn ɖe ɔ́, mi ka tunwun bǐ ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n è nɔ protéger boutique mɛtɔn. Atelier ɖě ɖo é ɖésú. A ma protéger ǎ káká jɛ azɔ̌ví e mǐ nɔ yí ɖésú jí ɔ́, ɖě lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ è nɔ yí lobɔ yě wá azɔ̌ kplɔ́n gbé ɔ́, nǔ ɖěvo wɛ è ko sɔ́ dó fɛn yětɔn mɛ, bɔ hwɛ ka tunwun ǎ bó yí apprenti kpowun. Apprenti énɛ́ wá azɔ̌ kplɔ́n gbé fínɛ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌xwé ɔ́ ná lɛ́ sú hɔn. Hwi ɖésú gǎn ná ɖo problème ɖó wɛ ká bó ná ba fí ɖé gbɔn bó sú hɔn bó jó hɔn jɛ azɔ̌ ɔ́ dó. É ma ka nyí mɔ̌ ǎ, azɔ̌ e ɖo azɔ̌ ɔ́ jí wá ganjí bɔ è mɔ bó jló é ɔ́, client lɛ́ɛ bǐ ná mɔ nǔ lobo gba dó, lobo hɔn yi, hwi ɖésú ɔ́ ná ɖo wǔvɛ́ mɔ wɛ, asi ná ɖo problème ɖó wɛ, vǐ ná ɖo problème ɖó wɛ, bɔ a sɔ́ ná ɖo vivo ɖěbǔ ǎ. Donc protection ɔ́, é ɖe bɔ è nǎ bló nú azɔ̌xwé mɛtɔn, azɔ̌mɛxwé mɛtɔn, école privée a hun a, collège privé a, centre ɖé a, dotóo a hwɛ nyí bó ná hun dotóoxwé towe bónú a ma wlí bo ná bó dó ajakpá lɛ́ɛ dó bó nya xɛ ɖo jǐ tɔn ganjí ǎ. Dotóoxwé ɔ́ ná nɔ mɔ̌ lo wa azɔ̌ mɛ ɖé mɛ ná nɔ kú. É ma ka nyí mɔ̌, azinzɔnnɔ lɛ́ɛ bǐ ka jɛ hɔnhɔn nú nɛ́ já ka tunwun azɔ̌ hú mɛ bǐ ganjí lo é ka ɖo yiyi nú wɛ mɔ̌ ǎ. È hɛn ɔ́, è nǎ dó ajakpá lɛ́ɛ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Ényí è ka bló énɛ́ lɛ́ɛ fó kɛ́ɖɛ́ ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Mɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ dó ajakpá lɛ́ɛ dó mɛ ɖésú ɔ́. Énɛ́ ɔ́, mi kpɔ́n go wěwé e ɖo akpá ce alɔ élɔ́ xwé fí din ɔ́, élɔ́ ɖésú wɛ è nɔ ylɔ́ 3GG. Nǔ e mɛ é ɖo hwɛ sí ɔ́, é ná cɔ́ ká kpó go kpó towe, vǐ towe kpó asi towe kpó, hɛ̌nnu towe lɛ́ɛ bǐ, káká nú 50 ans de durée, xwe 50 wɛ éyɛ́ bló, lobo ɖó acɛ tɔn sɔ́ nyi ayǐ. É ka vɔ ǎ. A mɔ lě mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, é jló ná sí te bó ná ɖidó ɔ́, è nɔ dó cokoto mɛ, nɔ sin ceinture ɖ'é jí. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è kɔn nɔ sin ceinture? Ma ɖo wezun kán wɛ, kabǐ mɛɖé ma dɔn cokoto ce bónú é jɛ ayǐ ó, é wú wɛ zɔ́n bɔ è nɔ sin ceinture. Donc mɛɖé sín ɖó te ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́. È nǎ glɔ́n nǔ mɛtɔn, è nǎ cɔ́ mɛɖé ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ zɔ́n. Mi kpɔ́n kɔli ce, mi ná mɔ ceinture wiwi bó ná mɔ wěwé. É lɛ́ lɛ́ ɖo fí ɔ́, hwi mɛ nyí gbɛtɔ́, bónú a nǎ sɛ tɛn gosín xwé towe gbe bó ná yi bó ná wá wǔ yí afɔ é ɔ́, Mawu ko bló bɔ é ko xlɛ́ we. Étɛ́ wɛ zɔ́n mǐ ko nɔ dó afɔkpa? Mǐ ma yi jɛ wun ó, mǐ ma yi jɛ hǔn jɛ, mǐ ma yi sɔ́ afɔ dó nǔɖé mɛ wɛ zɔ́n è nɔ dó afɔkpa sín. Donc a ɖo protection bló nú afɔ towe ɖésú wɛ. Donc hwɛjijɛ towe ɖésú a ɖǒ ná protéger hwiɖée. A nǎ protéger hwɛɖée ɔ́ wɛ nɔ zɔ́n a hɛn a nǎ sɔ́ ceinture lɔ bó ná sin dó alin towe. É ɖe bɔ è nɔ sɔ́ dó abǎ. É nɔ ɖɔ alin towe ɔ́, mɔ̌to mɛ hwɛ ɖe a, kɛkɛ́ jí wɛ hwɛ ɖe a, fí ɖěbǔ ɖé hwɛ ɖe ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé ma ɖe bó ná sá fɛn we có nǎ yi fí a xwe bó yi lɛ́ kɔ bó wá wǔ yí afɔ é nɛ́. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ dó ɖe élɔ́ tɔ́n. Nú è ka protéger mɛɖé fó ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ fó ǎ. È protéger gbɛtɔ́, è protéger hwɛ ɖésú, vǐ towe lɛ́ɛ, asi towe lɛ́ɛ, ká towe, go towe ɔ́. È protéger mɛɖé ɔ́, é fó ǎ, bɔ mi ɖo ɖiɖɔ wɛ. Ta ɖagbe wɛ è ka ná hɛn ɔ́, è nǎ ɖó cóbó ná bló protection bɔ é ná nyɔ́. Nɛ̌ wɛ è ka hɛn ɔ́, è nǎ bló ta ɖagbe sín nǔ ɔ́ gbɔn? Nǔgbó a ɖɔ, gbɛ élɔ́ mɛ fí ɖě mǐ ɖe din ɔ́, bó nɔ jlɛ́ hwɛ mɛ bɔ akwɛ́ ma ɖo así towe ǎ, hwɛ a ɖo ali ɖěbǔ jí ǎ, mɛɖé ná ké ya nú we ǎ, ɖó kwɛ́ wɛ nyí nǔ nukɔn, nǔ wegɔ́ é bɔ dó gbɛtɔ́ wú é. Ɖo gbɛ ɔ́ mɛ fí ɔ́, a mɔ gbɛtɔ́, akwɛ́ a nǎ mɔ. È ma syɛ́n nukún ǎ, ma nyí ɖɔ gbɛtɔ́ ɖó afɔ bó ɖó alɔ bó nɔ ɖɔ xó bó nɔ mouvanter ɖé wɛ a nǎ ɖɔ kwɛ́ dó hlɔ̌nhlɔ́n hwi ɖó. È zě kwɛ́ din ɔ́, è nǎ sɔ́ dó zɔ́n axi towe. È zě kwɛ́ din ɔ́, è nǎ sɔ́ dó wa nyanya nú we. È zě kwɛ́ din ɔ́, è nǎ sɔ́ dó wa ɖagbe nú we. Kwɛ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n dín. Donc kwɛ́ wɛ nyí nǔ wegɔ́ e jɛ xá gbɛ é, gbɛtɔ́ ɖó ná ɖó. Có ná ka ná ɖó kwɛ́ ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́, ta ɖagbe wɛ hwɛ ná ɖó. A ma ɖó ta ɖagbe ǎ, a nǎ kplɔ́n wěma din bó ɖó diplôme ɖaxó lobo ka ná mɔ azɔ̌ ɖěbǔ ǎ. A ma ɖó ta ɖagbe ǎ, a nǎ sɔ́ axi sín ká, bó jɛ axi jí bó ná nyí ajɔ̌tɔ́ gannɔkɛn ɖaxó nɔ din có gannɔkɛn towe ná lɛ́ túntún bó lɛ́ wá dobo wá jɛ ayǐ. A nǎ ɖó problème bǐ. A ma ɖó ta ɖagbe ǎ, a nǎ hun société ɔ́ din bɔ é ka ná yi nukɔn ǎ. Donc chance ɔ́ nǔ wɛ bɔ è ɖǒ ná ba bó ná ɖó ta gbɔn. Nú hwɛ ka nyí mɛ bó ná ɖó chance ɔ́, nǔ alɔkpa alɔkpa, chance ɔ́ ka ɖe catégorie gěgé. Mǐ ɖó azɔ̌xwé, un hun dotóoxwé, un hun azɔ̌mɛxwé, un ɖó azɔ̌kplɔ́nxɔsá sín xwé, éo un ɖó nǔsatɛn ɔ́, chance énɛ́ ɔ́, ényí mǐ ko lɛ aɖǐ kpowun ɔ́, é wɛ nyí énɛ́ ǎ. Énɛ́ ɔ́, nǔ wɛ è nɔ dó do. A mɔ ɖě è jló ná gbá xɔ, è nɔ bló fondation, nɔ sɔ́ brique ɖó do é a? Hwi mɛ e jló ná hun azɔ̌xwé bó tunwun fí élɔ́ din ɔ́, lieu de trésor wɛ ná nyí. Mi kpɔ́n bó, xlɛ́ gěgé tíin, azɔ̌xwé gěgé tíin din bɔ tɔ́ nyɛtɔn jɔ bo wá mɔ, bɔ azɔ̌xwé énɛ́ ka kpo te, bó kpo ɖo azɔ̌ wa káká jɛ égbé, bɔ axi gbo jijɛ fínɛ́ káká jɛ égbé. Lě e ma ka sí te tɔn cóbó bló ǎ, bó hun kpowun ɔ́ bǐ ko sú hɔn sín. Donc a mɔ wěwé élɔ́ e ɖo amyɔ ce mɛ fí din a? Élɔ́ ɔ́, é wɛ è nɔ ylɔ́ toxozǐn. Toxozǐn élɔ́ ɔ́, é nyɔ́ hwɛ sí bó sì zé, é ɖe qualité gěgé. É ɖe è sɔ́ dó fí bó hun axi ná, axi ná nɔ jɛ nú mɛ. É ɖe è sɔ́ lobo sɔ́ dó hun dotóoxwé, è sɔ́ bó dó hun azɔ̌xwé, è sɔ́ dó bló nǔɖé nǔɖé ná bɔ fí ɔ́ ná nɔ animé ɔ́, é ɖe alɔkpa alɔkpa tɔn. Donc alɔkpa ɖěbǔ ɖé hwɛ wá Alpha Hotɔ Gbɛ̌nlín gɔ́n, kabǐ a nǎ nɔ zɔ bó ná ylɔ́ mì ɖo 66 26 56 56 jí, kabǐ 95 71 19 32 jí, bó nɔ zɔ bó ylɔ́ Alpha bó kan nǔ byɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ tínmɛ nǔ e hu mɔ̌. Donc toxozǐn ɔ́, é wɛ jɛ xá bɔ è ɖǒ ná dó do ɖo azɔ̌xwé bǐ, có ná ɖɔ un hun azɔ̌xwé lě. Má ma hwɛ hun azɔ̌xwé lobo ná sa nǔ ǎ. É ka nyí ɖɔ ta ɖagbe ɔ́ ɖokpó nɛ́, azɔ̌xwé lɛ́ɛ tɔn nɛ́. Hwi ɖésú mɛ tunwun ɔ́ lo, é ɖe aɖǐ tɔn bɔ è nɔ lɛ, é ɖe parfum tɔn mǐ nɔ bló, é ɖe amasin tɔn bɔ è nɔ bló bɔ è nɔ lɛ. Énɛ́ ɔ́, lilɛ énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ko nɔ lɛ gbɔn? É wɛ mǐ nɔ ɖɔ líbɔ̌mǐ, líbɔ̌mǐ, akwɛ́ xɛ nǔklɔ́ ta ná bó wá gbɛ, líbɔ̌mǐ, líbɔ̌mǐ, akwɛ́ xɛ nǔklɔ́ ta ná bó wá gbɛ. Hwɛ ná zé lo lɛ wǔ ná azǎn 16 wá zé ɖ'ayǐ. Éo, kwɛ́ vɛ́ wɛ hwɛ ná ɖó, dɔkun vɛ́ wɛ a nǎ jɛ, ya tɛ ɖo hɛ̌n towe nú ɖo kún towe mɛ hwɛ ná tɔ́n sín ya kún mɛ. Nǔvɛ́nú wɛ, ama ɖé lɛ́ɛ wɛ è xo kplé, é jɛ xá wɛnsagun e dɔn wá gbɛ mɛ fí é, bó ɖɔ hwi ɖu nǔ ma kɛ bɔ nu ɖo ta towe, é nu ma ɖo ta towe ǎ, é vun o. Nu ɖo ta towe jɛ́n hwɛ zé o líbɔ̌mǐ bó lɛ hwɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, gbɛ towe ná fá. A nǎ ɖó vovo ɖo kwɛ́ mɛ ɖo ɖiɖiɖi amyɔ gúdo nukɔn. Nǎ kanbyɔ́ mi ɖɔ kwɛ́ ɔ́ nɛ́ è ɖǒ gbɔn ta ɖagbe sín akpáxwé nɛ́, lobo ko nya xɛ mɛɖée jí. Din ɔ́, è ko nɔ nɔ mɛɖóɖó ǎ sín. Nɛ̌ wɛ è ka hɛn ɔ́, yě ná bló gbɔn bɔ hɛ̌nnu mɛ tɔn nu kabǐ hwɛndo mɛ tɔn sín akpáxwé ɔ́, é lɔ ná lí do? Nǔgbó a ɖɔ, gbɛ mɛ fí e mǐ ɖe ɔ́, è wǎ gbɛ ɔ́, vǐ wɛ è nɔ ɖó. Nú hwɛ nyí nyɔ̌nu bɔ a yi asú a ma ji vǐ ǎ hǔn, a ko yi asú ɖě xwé ǎ, a ka ko ɖó ta ɖé ǎ. A nyí súnnu ná ma da asi bo ji vǐ ǎ hǔn, ɖo mɛwigbéjí mǐtɔn mɛ, un ka jɛ yovo mɛ jí ɔ́, é hwe bǐ ɔ́, yovo lɛ́ɛ nɔ ɖó ɖokpó mɔ ɖó we sín. Ani wɛ zɔ́n gbɛtɔ́ ma ka ɖó vǐ ǎ? Ɖó Mawu e da we wá gbɛ klɔ́ hwi ji gba bɔ hwɛ wá gbɛ hwɛ ná ji vǐ ǎ, adingban wɛ nyí. È bló amasin bǐ nú we, è wa nǔ bǐ nú we, è bló écho, è bló spermogramme nú hwɛ mɛ súnnu ɖésú bɔ è ɖɔ lé sperme towe kún ná vǐ kɛ́n ó, kété wɛ zɔ́n. Éeǒ, sɛkpɔ́ Alfa hǒtɔ́ gbɛ̌ ní ǎ. Nǎ zé kan ɖokpó nú ba sin kan dó alin bó sɛkpɔ́ asi towe, nú é jló ná dó hǒxo sín xo ɔ́, a nǎ sin kan bó ná sin gǒ kan mɛ dó ɖisí bó sin dó amyɔ. Hwenu e a jɛ kpɔ́ xá asi towe, asi towe jɛ nǔ a jɛ kpɔ́ xá ɛ fó, a sin énɛ́ ɔ́, a nǎ ji hǒxo súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó. A sin dó ɖisí jí kɛ́ɖɛ́ ɔ́, a nǎ ji hǒxo nyɔ̌nu kɛ́ɖɛ́ we. A sin kan a bló gǒ d'é mɛ ɖó amyɔ towe xwé kɛ́ɖɛ́ ɔ́, a nǎ ji hǒxo súnnu kɛ́ɖɛ́ we. Énɛ́ ɔ́ gbɛ wɛ bló, bó xlɛ́ mǐ mɛ nǔnywɛ́tɔ́ e sɛ́n ná nǔnywɛ́ dodó lɛ́ɛ é. Bɔ mǐ ɖó mɔjɛmɛ bó ko bló ɔ́, mɛ gěgé ko kpa gbe nú mǐ, bɔ mǐ ko yí emballage gěgé, mǐ ko yí ajɔ tɔn sukpɔ́. Énɛ́ lɛ́ɛ ma jló we ǎ ɔ́, é ɖe ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ hwi mɛ nyɔ̌nu ɔ́ ná zán, bɔ nǔ e ɖo ya dó nú we, yɛsú mɛ wɛ ɖe a, è nǎ kpɔ́n we, bó ɖɔ xó nú we, lobo kɔn yɛ babla jǐ towe ba sɛkpɔ́ asú towe ɔ́, nǔ ɖěvo nɔ nyí vǐ kɛ́n ɔ́ hɛn, bɔ sin ɔ́ nɔ yi xo towe mɛ ǎ. Ka vǐ ɔ́, hwenu e a sɔgbe dó bɔ a nǎ mɔ vǐ kɛ́n su ɔ́, nǔ ɖěvo nɔ jɛ mɛ. È nɔ sú ali ɖé, ali ɖé è ma ná sú ǎ, è nɔ sú bǐ wǔtu towe ɔ́. É ɖe nǔ e hɛn ná zé nú we bó zán nú we, bɔ hwɛ zán kpo mɛ jɛ́n yɛ énɛ́ ná mɔ tɛn bó flú kán bó ná hɔn yi zɔ. Bɔ a sɛkpɔ́ asú towe ɔ́, kɛ́n jɛ́n ná jɛ wǔtu towe bɔ a nǎ nyí xomɔtɔ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, é lɛ́ ɖe ɖo mɛ súnnu lɛ́ɛ mɛ, azɔn ɖo mɛ súnnu lɛ́ɛ wú, mɔ ɖɔ vǐ kɛ́n tɔn wɛ ma sɔgbe ǎ, sin ɔ́ gblé kétékété ɔ́. Mǐ ɖó kan tɔn, mǐ lɛ́ ɖó nǔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpɔ́, bɔ súnnu a hwɛ ko nyí bɔ hwɛ ko zán ɔ́, a sɛkpɔ́ asi towe ɔ́, mɛ jɛ́n bǔ kawun jɛ́n ná nyí. Nǔ gbɔn yɛ ka mɔ̌hunkɔtɔn bó dó gbe nú mɛ e wá alɔgɔ́ nú mǐ hwenu e kpɔ́n mǐɖée mɛ. É nyɔ́, bǔ kawun wɛ é nɔ nyí nú hwenu e è zán Dah Alpha hǒtɔ́ sín kan lɛ́ɛ bó sɛkpɔ́ asi mɛtɔn kabǐ asú mɛtɔn é, é ka ná cɛ nú mi. Hǔn mi hɛn ɔ́, mi ná ɖɔ fí e toví tosi lɛ́ɛ yě hɛn ɔ́, yě ná mɔ mi ɖe ɔ́ nú. Ényí ɖɔ jlé mi ɖo biba mì wɛ ɔ́, mi ná hɛn alǒkan 66 26 56 56, 95 71 19 32. Mi ylɔ́ glǒ, mi ylɔ́ alǒkan 95 ɔ́, é ná yí gbe nú mi ɖo wɛ̌kɛ́ ɔ́ mɛ bǐ. Nyɛ ɖésú ɔ́, mi lɛ́ ylɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ bǐ, é wɛ mǐ nɔ gbɔn. Ényí ɖɔ mɛ e ɖo glǒ, Seku, Akásátó, Alada, Dǎnwúsá, énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi hɛn 95 ɔ́, mi ná yá wǔ joindre tɔn. Mi hɛn 66 ɔ́, gbɔ̌ é kɔn Nord, Kotonu fí ɖésú, mi hɛn mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ nyɛ ɖésú gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ sésé. Mǐ ka ɖó gɔnu mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖo glǒ, ɖo Zǎngbétɔ́ Valley fínɛ́, ɖo quartier Ajakpá. Mi yi fínɛ́ bó ɖɔ Alpha Secure ba mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ mǐ. Mi lɛ́ yi Kpáwú ɖo rail ɔ́ kpódó goudron kpó fí e è kplé ɖe ɔ́, mi suivre rail ɔ́ ɖidó mɛxwetɔ́ ɖé ɖɔhun ɔ́, mi ná mɔ boutique lɛ́ɛ kpan nukɔn fínɛ́ bɔ boutique numéro 25, nǔ ce lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ gěgé. Nú ma lɛ́ ɖo Kútɔ́nu ǎ, lɛ́ ɖó mɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ, mi lɛ́ yi Tanguiéta ɔ́, mi ná hɛn alǒkan 64 41 19 41. Un lɛ́ ɖó nɔtɛn ɖěvo ɖo Tanguiéta. Mɔ̌ jɛ́n un lɛ́ ɖó ɖo Parakou, un ɖó ɖo fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ un ka gosín Kútɔ́nu bó yi Bɔ̌yikɔn ɔ́, mi ko ylɔ́ mì ɔ́, mɛ e sɔ́ afɔ ɖó te nú mì ɖo fí é ná lɛ́ ná alǒkan tɔn mi. Hwegbe ma ɖo Kútɔ́nu ǎ bó ná yi to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ vlafo ɔ́, mi ná mɔ mì. Ɖó nǔsísa ce lɛ́ɛ lɛ́ ɖo Bɔ̌yikɔn ɖo Hôtel Majesté sín gǔdo, Parakou sín ali ɔ́ tó fínɛ́. Mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ Alpha Hǒtɔ́ Gbɛ̌línya ɖésú. É nyɔ́, é ka ná cɛ nú mi. Lo ɔ́, xó tɛ́ wɛ mi ka ɖó lobo ná ɖɔ sɛ́ dó Vodún TV xɔ́ntɔn e ɖo mi kpɔ́n wɛ ganxixo élɔ́ mɛ lobɔ mi ná dó sú ta nú nǔwiwa mǐtɔn? Sɔ́ ɖó xó káká bó ná ɖɔ ǎ, mɛ e ɖo xó élɔ́ lɛ́ɛ se wɛ din bó ɖó nǔkanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ é, kabǐ mɛ e ɖó ajɔ̌ jlájlájlá bó ná jlá gbɔn nǔ élɔ́ jí ɔ́, è nǎ tunwun ɖɔ jlé gɔnu ɖagbe wɛ, bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ jlá nǔ mɛtɔn lɛ́ɛ gbɔn gɔnu élɔ́ jí. Gɔnu ɖagbe bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ sɔ́ mɛɖée dó gesí bó ná xlɛ́ ɖě nyɛ ɖésú sɔ́ nyɛ ɖésú dó gesí, bó lɛ́ sɔ́ nyɛ ɖésú xlɛ́ din ɔ́, gɔnu ɖagbe wɛ bɔ mi hɛn mi ná gbɔn fí bó ná jlá ajɔ̌ mitɔn lɛ́ɛ. Bó ka ná ɖɔ nú toví tosi e ɖo xó élɔ́ se wɛ din ɖɔ mɛ e ko tunwun Alpha Hǒtɔ́ Gbɛ̌línya lɛ́ɛ é, hwenu e mǐ ɖe din sunzán élɔ́ mɛ mǐ ná tunwun jí sun mois de carême wɛ, mois de carême ɔ́ sunzán téwúngbéjú ɖokpó wɛ ɖo xwe ɖokpó mɛ ɖo malɛnu lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ hlɔ̌nhlɔ́n e ɖ'é mɛ sukpɔ́. Wǔvɛ́ mitɔn lɛ́ɛ mi hɛn mi ná ylɔ́ Alpha Hǒtɔ́ Gbɛ̌línya kabǐ Alpha Sikiru bó ná kan nǔ byɔ́, bó ná sɔ́ gbɛ mitɔn sín xó sɔ́ xwlé, bó ka ná gbɔn yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn bó ná yí hlɔ̌nhlɔ́n susu, bɔ è nǎ gba yɛ baɖabaɖa ɖo mi jí lɛ́ɛ sín ahwan nú mi, é ɖo mi sí. É nyɔ́, é ka ná cɛ nú mi káká, Alpha Hǒtɔ́.